Minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga e mũamba na Magdalene Ndawa, ũla watũaa MCA wa Matungulu West, nĩmakũlya Akenya na mũno mbaĩ ya Mũkamba kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027, kwa kwĩthĩwa newe mũtongoi ũla ũte ĩlanga o na yĩmwe ya ũlũsani katĩ wa atongoi onthe vaa Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Kiunduani Makutano Ikombe, Nganga ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta ta kwambatĩsya Akenya koti. Ben Musau ena maũvoo. Atongoi aya nĩmamũkathĩĩe Stephen Kalonzo Musyoka ta mũtongoi ũla ũte ĩlanga ya ũlũsani. Minista Nganga aiweta Akenya ta manoetw'e nĩ koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩĩwa Akenya nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza. Basi, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka has been in leadership for more than 40 years. But ndwĩ vandũ ũsomeka nzeti ĩitw'ĩka nĩwoyĩte mũũnda wa mũndũ, kana akosa mbesa sya mũndũ, kana akosa mbesa sya serikali. And if Kenyans want to change this country, we must choose to go for the right people. The moment twekĩa the wrong people in leadership na we expect miracles from them, then we will be cheating ourselves as Kenyans. Even before the last election, we had a contest between Raila Odinga and William Ruto. Na tulikuwa tunajua huyu anapenda wizi na ule hapendi wizi. Na tulikuwa tunaambiwa kila siku. Kĩtuminĩ kĩĩ, atongoi aya nĩmamenda Akenya na Akamba onthe kwĩka ũsakũi mũseo nthĩnĩ wa kula sya 2027 kwa kũmũsakũa Stephen Kalonzo Musyoka tawe president. You must take the conversation about the next election very seriously. Akenya wenzangu, I want to tell you, it is a matter of our lives. Because in the history of the world, there is no government that has developed its country through overtaxing its people. Na kĩu nĩtũtavĩtw'e, tumeambiwa kila mahali. Ũla waĩ MCA wa Matungulu East nake nĩwamenda atongoi ma makanisa na Akenya onthe maiketĩkĩle ũkengeka ĩngĩ mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta mbaĩ ya Mũkamba kwa yu ta yĩ na ĩvuso ĩseo. I'm telling you, if there is any time twĩ na kĩndũ kĩseo kĩetiwe mbee witũ, mũndũ ũtaaũya, mũndũ ũtaalala, mũndũ ũtaaya, nĩ syĩndũ syonthe ila siwetawa ta Satani. It is our son, Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mwana wĩva? Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ vai ĩvinda yĩngĩ tĩketha na ĩvuso yĩsaũvĩte o. Na ndikũlya mbaĩ ĩno yitũ, ka mũndũ ketawa kaketĩka. Nĩw'e kũyĩwa ĩ, o Akamba ĩ, twĩasya vomwe na vayetwa, vayũmwe na vayetwa, na tũikusya na tũikoota. Nũndũ mbaĩ ĩno no nginya tũlike State House. Na tũikwona mũsumbĩ ũngĩ mũseo ta Mwai Kibaki. The only mũfano twĩ naw'o wa Mwai Kibaki nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.